akuluakulu ku Malawi Congress kunachuluka matheory koma practical ndi zero. Henry Kajaji wakhala kutiuza mbuyo 1000 kwacha ukhoza kuyambira business ndi kupanga 1 million. Lero ali kumera amagula mafuta a dziko, amapasidwa mabiliyoni koma kulepha kubwesa mafuta ma filling station. Bechani Chereni amaonikira za chuma. Chakwera anakopeka naye ndi kumusankha Secretary to the Treasury. Walephera kugula fertilizer wa subsidy. Mankhwala mzipatala akusowa, mapenshonia akulira, boma likuyenda katapira. Bambo Humphrey Mvula amaunjika mabatire ndi kumasokosa pa MPC. Akuyesa taiwala kunena kuti anagwesa kampani ya mabasi. These are men of theories koma practical ndi zero. Jairus Chakwera analonjeza zambiri. After 5 years palibe chimene wapanga. Ndiye mamo pepesa Malawi akusankha running mate wakuba kwa zaka zoposa 4. Ndakhala ndikunena pano za Vitumbiko Mumba. Anaba 1.2 billion ku contract ya njanji. 2021 samagwira ntchito mboma. Analibe udindo ku chipani. Anali munthu wamba. Koma amayenda ndi president maulendo akunja. Ntchito yake amatsegula maakaunti a Chakwera ndi kumasunga ndalama za kunja. Inosadabwa kunena kuti mu nthawi imeneyi amumba analibe udindo uliwonse. Amapezeka bwanji ndi Chakwera kupanga madilo a boma. 2021 mwachitsanzo anapita ku Dubai kukapanga deal akuti ndege za Emirates zizibwera kuno. Oil deal kunokuma makampani ogula petrol ngati Adax, Augusta, Chem Oil anabwera ndi mumba. Akusowa mabiliyoni ndi Chakwera mpaka mafuta kumasowa dzikomo. Ambiri tikamana zimene zamayisantha bwana. Mupite kunokuma mukafufuze. Mukapeza makampani atatu: Augusta, Chem Oil, Adax. Amachita supply petrol kuno ku Malawi. Timawapasa mabiliyoni kuchokera ku MRA. Koma mukapita ma filling station mafuta akusowa. Ndalama zikupita kuti? Vitumbiko Mumba, Lazarus Chakwera ndi amene akuba mabiliyoni amenewo ndi kumakasunga kunja. Inalipo nthawi anatengana ndi mwana wa Chakwera Nick kukapanga deal wa passport ku Serbia. Pobwera kumeneko anayamba kupanga ziphaso za fake. Amalawi ambiri anabwezedwa maboda popezeka ndi mapassport amenewo. Vitumbiko Mumba anagula fertilizer ku butchery komanso ku pharmacy. It's not even a secret. Anapita ku Romania. Kupita ku Romania ndi kupanga deal ya fertilizer. Alimi sana kule fertilizer makuponi anabwere ambiri amandira makuponi awiri, makuponi 5 kupita kusika fertilizer masowa. Vitumbiko Mumba ndi Chakwera komanso mwana wake Nick anadya ndalama zimenezi. Osachedwa amatola ndalama kwa mwini. Even Chakwera anamudzudzula masongano. Anatuza kuti munthu amene Vitumbiko Mumba akutenga ndalama mabiliyoni kwa mwini. Akatero akulipira tulankhani kuti akomese mbiri yake. A man of theory koma practical ndi zero. Wakhala kupangisa public lecture akuti people over politics. Zamanyazi kwambiri. Akanaonesa people over politics popereka fertilizer kwa alimi. Koma munthu ameneyi anapanga deal yogula fertilizer ku Romania. Anasowa mabiliyoni a subsidy ndikukasoka ku Dubai. Ndi akubwera ndikumachita public lecture akuti people over politics. Anthu akusowa fertilizer. Mukapita kusika fertilizer wakwera anatiuza 4000 ndi kanthu. A professor amagulisa 90000 thumba fertilizer. People over politics akugulisa fertilizer 150000. Ndi akubwera akuti public lecture people over politics. Kodi people over politics ingakhalepo ngati fertilizer akudula? People over politics ikhala bwanji people over politics pamene Mumba walemera ndi ndalama zakuba? Mwina ambiri simukudziwa za Mumba. Mumba wakhalako ku South Africa, wakhalako ku Botswana, anali engineer, anaba ndalama ku Namibia ndikuthamangisidwa kumeneko ndikubwera kuno ku Malawi. 2020 Chakwera atenge boma. Amumba analosauka amakhala parents.
lero ali ndi mabiliyoni, nyumba mbwerekete, ali ndi magalimoto mbwerekete. Ndalama azitenga kuti chifukwa unduna umenewu amusankha 2025 if not 2024. Mbuyo mosemu wakhala kuyenda ndi Chakwera maulendo akunja watsegula maakaunti. Chakwera kadibe ya ndalama kuno kumalawi amapasira Mumba ndikupita kukasunga ku America, ku UK komanso ku Dubai. Timafuna tipemphe Profesa Mutharika amene akutenga boma pa 16 September, Afrobarometer, aipo mabungwe amenewa atuza kale atachita kafukufuku, atuza kuti Amalawi akufuna Peter Mutharika. Ndiye timafuna timpemphe Profesa, mukatenga boma choyamba mugwire Vitumbiko Mumba, musamuzuze yayi, kungomugwira aulule mabank account a Chakwera, chifukwa chisisi chonse cha ndalama zimene zasowa dzikomo chagona mwa Mumba. Vitumbiko Mumba ndi amene akudziwa akaunti ya Monica Chakwera, akudziwa akaunti ya Nick Chakwera komanso abambo ake. Mukatenga boma pa 16 September, choyambirira mugwire a Mumba, mukagwira musalimbane nawo aulule mabank account a Chakwera. Tikufuna tikatenge ndalama zathu. Pali anthu ena akuna kuti ayi munthu ameneyu amayika zofuna za Malawi patsogolo, amakhudzidwa ndi anthu osauka. Inu anaba 1.2 billion yanjati akusowa mabiliyoni ogulira petrol, mupite kunokuma mukafufuze. Ife tinapanga kale kafukufuku. Vitumbiko Mumba mukava Adax company imeneyi, Augusta Chem Oil, makampani a Vitumbiko Mumba anagwiza ndalama mwenye amenewa kuwatenga kuchoka kunja ndikubwera kuno kumana mizira kugula mafuta sakupezeka ma filling station, ndalama kungodya. Vitumbiko Mumba, Chakwera, Nick ndamene aunonga dziko lino. Ndalama zogulira mankhwala zipatala, anthu akapita zipatala zaboma mankhwala kulibe, Panado akwaza akagule ku pharmacy. Amene akuchita supply mankhwala muzipatala zaboma Nick Chakwera ndi Vitumbiko Mumba. Inuyo muchite kafukufuku, mupite kuzipatala zaboma mankhwala kulibe, mapassport akuvuta, feteleza akusowa. Akanakhala dolo akanatenga forex imene akubisa kunja ndikuyibweresa kuno kumalawi kuti katundu atsike mtengo. Ndikunena pano a Mumba ndi Minister of Trade, mukapita masika chilichonse chakwera, misonkho maboda yokwera, makampani akutseka, anthu akuchosedwa ntchito. Shoprite, PTC, Lugeri Tea Estate, Admark nayo ili ku intensive care. Akuluakulu tinene zoona pano, Malawi Congress yalephera. Amalawi atachikhulupiriro chomvetsa chisoni kwambiri pamene MCP yalephera kuyendetsa dziko, alephera chifukwa cha corruption. Mumba ndi amene amatsogolera kubisa ndalama kumayiko akunja. Achakwera ngati mabiliyoni, zisisi zonse zindi Vitumbiko Mumba. Amalawi ngati akulira kuti ndalama zawo zabedwa, amene amatsogolera kuba ndalama zimenezi ndi Mumba. Ndelero akumusankha kukhala running mate. Kuba kotani running mate akuti vice president azakhala vice president wa dziko, secretary wa Chakwera amene wakhala kuba ndalama. Chakwera akaba ndalama za misonkho, akaba forex ku Reserve Bank, amapasira Mumba. Upite ku America ukatisungire ku account, upite ku UK, Dubai, South Africa ukatigule nyumba pakuti. Chakwera wagula nyumba ku UK, amene agula ndi Mumba. Lazarus Chakwera wagula nyumba ku Dubai, amene agula nyumba zimenezi ndi Vitumbiko Mumba. Ndelero akuti akhale running mate munthu akubanga tamene. Bungwe la Institute of Public Opinion yatulutsa kafukufuku kunena kuti APM ndi amene akuwina chisankho pa 60 September. Chimanga Chakwera, makampani akutsekedwa, passport kulibe, forex kusowa, mapensionia sakulandira ndalama. MCP akupita misonkhano ndikumalira kuti boma ndilomwere asalire ya. Amene akuthandiza APM kuwina chisankho ndi Malawi Congress. Akanafuna kuti APM asawine, akanatsitsa katundu pasika, misonkho akanachepetsa, akanachita chotheka kuti mapassport azipezeka,
fetereza akanatsitsa koma iwowa akweza chilichonse pansika zimene zamangisa anthu kuyika chikhulupiriro pa profesa. Akuluakulu, history is the best teacher. Jalani yetu ndi imene ija koma zochirudzipatsa chifukwa munthu amene amaganizira Malawi zabwino nkumalowetsa pasi ulimi, munthu ameneyo si wabwino ani, chifukwa ndiye kuti akusaukitsa dziko lonse. Mundimva bwana? Ine ndi achilima tagwirizana, komanso zipani zonse pano tinatchula zitatu koma tilipo 9. Tilipo ngati 9. Zipani 9 ndiye kuti zuyimirira ife tonse. Zuyimirira ndani? Ife tonse. Pafupi mepo? Ndiye tagwirizana kuti titukule ulimi. Alimi azikula fetereza mochipa 4,000 tumbala 50 kg ndiye kuti chithandiza kuti anthu alime zenzene.